Mae'n trafod am unwaith eto sian, a chani mae cloch y llan, a chystal cyfaref mae'n galed sian, heb allu mynd gam o'r fan. Amser i'w golioedd hwnnw gynt, a na'i mi addoli'n hyd, heb gywri'r milltiroedd trwy'r lawar gwynt, na dim i gymylu'n gyd. Gliwd hi'n canu yr un hen glo, ag a ganau y bore gwyn. Pan destyn gyfarfod a grid ar dyfo, i'r eglwys yn ymyl y llyn. Roedd hi'n canu'n deddeiliad bryd hynny sian, fel y cofyn ddam i'w. Ac roedd mwy o air yn dyfodlwy sian, na'r sydd yn i'r bore'r hwn. Y dydd pan dilynem ni o'r gwen, i'w bedd yn y fanwent lwyd. Ti gofir o peiriad mewn saith wisgwen, yn ein cwrdd yn ymyl y glwyd. Oes mae 20 mlynedd hynny sian, a bu llawer tro ar fyd. Ond bydd deigrin hiraethus yn glychu'n gran, ma'n y canau'r hen gloch o hyd. Mae'n heiniaeth fan wylid yn dirwn i fer, a tawr yn oswylio nesaf. A'r gloch oedd yn canu dydd anglad gwen, fydd yn canu pan gledir ni'n. O angau, a le mae dy golyn, o uffern ti godaeth y dydd. O fana nwyd yn meddlem o'r chlygodd bob gelyn y tŷ. Ni rhaid i blanhau ond dim ofni mynd adref dan gan i'w gwlad. Ei ffordd sydd yn rhydd ci ac yn ôl, a honno gytegrwyd a gwan. Mae'r ddaear yn cilio'n golwg a'r nefoedd yn agor o'n blaen. Mi glywaf toniarydd dilynau angylion yn beraidd ei can. Teraffiaid o fenthyg a denydd a'i fenaid am hedeg i chlyd. O ennau a
Caer Salem. O waith y diweddar Rhys Henry Pontyberem. Wel yr hafan, wel yr ardal, wel yr nefol hyfryd wlad. O'r anialwch rwyf ar brydiau, yn cael trem ar difynhad. Mae rhyw hiraeth yn fy nghalon, am gymdaith a sbir yn neb, lle mae myrddon canu'r anthem cariad iddo O'r niwl i'r nef. Rwy'n mynd fy nhad a man I wlad na ddofyn nôl, ro'r taithio gam I gam dros lawer bryn a dôl. Rwy wedi blin o'n lan, fy nerth sydd yn gwanhau. Mae afon o fy mlaen, a'r niwl o'm cylch yn cau. Tu hwnt i'r mynydd dydd, rwy'n gweld ryw hyfryd wlad, a ti ag ati hi, rwy'n mynd fy mam a'n had. Rwy wedi colli'r ffordd am ffrandiau sydd ar goll, a minnau yn y nos, yn chwilio amdan o hwr. Ond oedd ni'n a ddaw, i'n cwrdd yr ochr hyn. Ond mae yr ochr draw yn llawn o engil gwyn, ac fel yn dweud I gyd, na chaf unrhyw gam i'r nefol fyddol fyd. Rwy'n mynd fy mam. Mae afon yn fy nghyr, enw'r eisteddau wrth y tân, a'i farfau wallt yn wyn, a dau grynau
an I'll God hen sån jag väl mi wan und bi jag fram an schaun terror jag tun die nu devgan hoi hab dröm schaun och sun dröm schaun och sun Mein Duett die Mündare din skön I bryter hinna vi Am källin vachting rågenaur Ar helig gaj av dir Voraig den handtvang havoit gynt An vairun ronnigid Amen einig inigul Ar droit ei oira Ni chan av nemmer mamui Mai merched kerden drust On sein av busin og din vach Teven nu jesi grust O jesi dervin O jesi derbyn vi Ach, os godar gair This little son, gan T. Osborne Roberts. My pistis hena vollen mylle san A drainen gang hen og höngeskordir van Oi gylch mai gönnet pod bore arnaun En diskuil dan gani ai sestriun saun Gwenin son o ddydd, mae y ffrwdri trial o gryf, nid yw'n cwyn o ar ei byd, hoi o hyd. Mae merched yn canu can felys gan foli y dŵr gloi o glan, Ar pistis yn gwenu wrth glywed y gan. Gwyn fyd na fai tafod gan pistis y llan, I adrodd y chwedlau gaeth waed gylch y fan.
Mae'n rhaid cael rhyw hanes I newydd na I hen I aros i'r pistis I lenwi ystyn Ond fe droeliwyd oriau'n hyd Ar ôl llenwi'r stên I gyd Ac o triniau mamau'n rhai Y pistis gai y ban Mae y merched yn canu can felis gan foli y dŵr gloi o glan A'r pistis yn gwenu wrth glywed y gan Am gadw cyfrinach y merched I gyd Does neb fel y pistis o bobl y byd Dioda a golcha I fawr ac I fan A chaidw o'i hunan drwy'r cyfan yn lan Dysgwn werth i'r pistis bach Tra'n drachti o'i ddyfroedd iach Ac minwn yn y gan Sydd gan y merched glan Mae y merched yn canu can felis Gan foli y dŵr gloi o glan A'r pistis yn gwenu